Ce qui est bien avec Campfire Cooking, c'est que les plats ils donnent toujours super faim et qui sont pas si compliqués à faire. Là on va se faire le sauté d'orque de porc au kimchi, au chou chinois, avec des oignons. On va couper les oignons, la poitrine de porc fumée. Si tu manges pas de porc, tu prends du jambon de volaille, y a pas de souci. 1 à 2 feuilles de chou chinois. L'ail, tu vas le hacher finement. Dans l'animé, ils utilisent de la purée d'ail. Si t'en as pas, tu haches de l'ail tout bêtement. Dans une poêle, départ à froid, on va mettre le porc à bien griller en faisant monter la température. Puis on met tous les légumes, on les fait bien sauter. On déglace les sucres avec un petit peu de bouillon, vraiment à hauteur. On n'oublie pas l'ail, l'huile de sésame, c'est quelques minutes de cuisson. Dès que le porc est cuit et que le chou est un petit peu fondant, on met sur un lit de riz. Voilà, dans l'animé, il met un œuf mollet, moi je mets un jaune d'œuf cru. C'est vraiment une petite dinguerie, c'est hyper réconfortant, facile à faire. Abonne-toi et dis-moi si ça t'a plu en commentaire.